Star along pachom pachom si di tangka hisap kethenei lo latum helo. Kopilo ma apot hedi mane star sen chompo laso apoisa ke latum ke hisap lemdetpo, lake ko-an rupees lo ho, ko-an dollar lo, ko-an kelongpo India currency ke di lason. Bai sitema komarli ne nangtum aphan hedi koson lo nangkethanpo ho. 1 dollar pen India rupees ke ko-an lo kelongpo pu abang ke. Thekthe bo ne ta lo ho. Lasi kadokave arat aphan sitame di aphrangsi neli ahin pen puthot kardom thulo. Lasi pini abang ke di Facebook along non malom hedi ka-utpat sai mate anuttin a-Facebook along tangka kachapolongdunji aning kehang atum hedi ajahak atum aphan hedi comments along ta nangpidundun, ne hala pini la tangka longte screenshot po dak chepost po di mate di. Lasi hadak ta hedi monit atum nang-arjudun pre, nang-arjudun pre di lapen hedi inut banghini akorte ingjir atum abang ke di la amethang atum kelong hedi laso atangka screenshot po, ne ha nang-send po, laso apor ke India currency ke ko-an lo kelongpo lason di. Lasi di kachinine atum ta dopik lang laso apor hedi. Lapen abang ke ajahak atum abang ke message ta nangpivekvek lo nephan hedi, 1 dollar te ko-an rupees lo India currency ke, lasonsi nephan hedi nangkarju. Lasi di nangtum la-an la 1 dollar pen India currency ko-an lo kelongpo lahai jongsi chinine pen nangtum di Facebook along pen kosonsi nangtum tangka chapolongdun thekpo. Lasi di pini abang ke di ne do, lasi ne nangtum aphan nangthanpo aphrangsi abang ke. Nangtum hedi India currency ke penang penang ne chelar selo lapen kedamtang 2024 November achiklo malom si di India currency abang aso pensi di chelar suphak lo a dollar pen hedi. Lasi aphrang ke di netum kelong kechengcheng ahut ke di hasot ke pen 1 dollar te hedi halaso abang ke 80 rupees ne kelongdun, 79 rupees ahut pelang ne kelongdun hedi Facebook along abang li YouTube along pen abang hedi. Hasot ke 79, 80 lasonsi up down bom. Sita di non abang ke 1 dollar te 86.39 rupees lo non abang 1 dollar te. Chisap rinti non, ning chibir rinti non. 1 dollar pen ko-an si kelong ma hedi nangning chibir rinti non. 1 dollar longlo te India currency abang ke hedi 86.39, 86.39. Itum abang ke me-olo, laso alam abang hedi sita itum pen ha America or country damlo apot hedi 86 rupees apoisa pidet te itum 1 dollar longledetpo, itum hadak hapu pen apoisa kevang abang dak abang me-olo, itum hapu dam te di ador sodak pu labang. Lasi di anuttin sitame di Facebook along tangka kelong atum an sitame di chini rinti non la 1 dollar thua pine la cher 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 star along krai atum hedi latum si ke hisap kethenei alam abang ke. La acher cher cher vet ke nangtum hisap ta nangphong phong chepasong ne labang ke di nangtum di 10 dollar mate 15 dollar, 30 dollar mate 25 dollar, 100 dollar an te nangtum hedi arnivang ne hisap ta thanglam ave. Lasi pini abang hedi la-an le don mari atum.